Komiði sæl og blessuð og velkomin með okkur í þriðja örfréttaþátt ársins frá Káa-heimilinu. Í fréttum það helst að enn sala í fullum gangi á Þorvaldsbóka Káamanna sem fer fram 4. febrúar næstkomandi. Nú hefur það verið opinberað að ásamt Gauta Einarssyni blótstjóra munu vandræðaskáld koma fram og plötu snúður af dýrari gerðinni mun þeyta skífum fram eftir nóttu. Það verður mikið fjör og hægt að kaupa miða hjá mér 6.000 krónur stykkið. Valþór Ingi Karlsson, íþróttamaður Káa, var þriðji í kjörum íþróttamann Akureyrar. Þeir skákuðu honum þeir Viktor Samúelsson frá KFA og Tryggvi Snær Hlinarsson úr Þór, körfuboltamaður. Blakið fór suður yfir heiðar síðustu helgi og keppti 2 leiki í karlaboltanum, báða gegn HK, en Káa lék með til úrslita í fyrra. HK vann báða leikina 3-2 og 3-1. Stigahæstur Káamann sem skoraði yfir 50 stigum helgina var Kristján Dimitrov, en Mason Kastner, bandaríkjamaður, lék sína fyrstu leiki með Káa og stóð sig með prýði. Það verður því gaman að fylgjast með honum og Káa-liðinu í næstu leikjum. Þá komst öldungalið Káamanna, KA-Ö, í 9 liða úrslit bikarkeppninnar, en það eru 9 lið eftir og Káa-öldungalið búin að fara í gegnum 2 umferðir og búin að vinna báðar sína leiki. Nú koma úrvalsdeildarliðin inn og verður þau gaman að fylgjast með 2 Káa-liðum í karlakeppninni í bikarnum. Þá Krakkablaksmót í Reykjavík komandi helgi og mun Káa sjálfsögðu eiga fulltrúa á svæðinu. Nú farið að síga á seinni hlutana Kjarnafæðismótinu og kláraði Káa 3 leiki sína síðustu helgi. Káa tapaði 5-1 fyrir Leikni fyrstudaliði Leiknis á Fáskrúðsfirði, en þrátt fyrir að hafa tapað öllum sem leikjum í riðlinum þetta gríðarlega góð og flott reynsla fyrir drengina. Káa 2 gerði 3-3 jafntefli við Völsung og því ekki lengur í séns að vinna sinn riðil en þeir eiga 1 leik eftir gegn Þór og fer sá leikur fram á sunnudaginn kl. 14:00 í Boganum. Mörk Káa gegn Völsung skoruðu þeir Angantí Máni Gautarsson og Daniel Hafsteinsson, en Daniel gerði 2. Káa-1 lék gegn Káa-3 í síðustu viku, svona innbyrðis leik og vann Káa-1 þann leik, en síðasti leikur Káa-1 í riðlinum á morgun, miðvikudag, og það gegn Þór 2. Sá leikur hefst kl. 8 í Boganum. Með sigri getur Káa tryggt sér fyrsta sæti í riðlinum og þar með leik í úrslitum Kjarnafæðismótsins. Kvennaflokkar Káa í knattspyrnu fengu frábæra heimsókn á laugardaginn þegar A-landslið kvenna heimsótti þær á æfingar í Boganum. Heimsóknin gekk mjög vel og var frábært fyrir stelpurnar að sjá sínar helstu fyrirmyndir allar samankomnar á landsliðsæfingum í Boganum helgina. 5. flokkur karla hélt suður yfir heiðar helgina og fór með 6 lið á bústbarmóti í Kópavogi. Káa gerði sér lítið fyrir og vann keppni C-liða, D-liða og F-liða. A-liði lenti í 4. sæti, B-liði 3. og E-liði lenti einnig í 3. sæti. Frábær árangur hjá Káa sem spilaði 43 leikjum helgina og vann 36 þeirra. Loks dómaranámskeið í Káa-heimilinu núna 5. sem Þóroddur Hjaltalín mun sjá og eru sjálfboðaliðar og þeir sem hafa gaman að knattspyrnu hjartanlega velkomnir á námskeið. Hægt að skrá sig hjá mér. Í handboltanum það helst að Káa Þór spilaði leik gegn ÍR hér á laugardaginn, leik sem þær unnu 28-20. Með þeim sigri komst Káa í toppsæti fyrstdeildarinnar en Marta Hermannsdóttir gerði 11 mörk fyrir Káa Þór í leiknum. Næsti leikur stúlkranna núna á laugardag gegn Val-U og vonumst við til að stelpurnar haldi sigurgöngunni áfram. Þær hafa ekki enn tapað á heimavelli í vetur. Þá sigraði 4. flokkur karla í 2 leikjum eldra og yngra ár gegn Gróttu og 3. flokkur kvenna vann einnig góðan sigur á IR. 3. flokkur karla B-lið vann stórsigur á IR á föstudagskvöldið á meðan 4. flokkur kvenna þurfti að lúta í lægra haldi gegn IR einnig. Og á sunnudaginn mun verða stórt mini-handboltamót í Káa-heimilinu, fyrsta sinna gerðar á Norðurlandi, þar sem lið Káa, Þórs og Völsungs munu etja kappi í 8. og 7. flokki. Lítið mót fyrir norðanliðin að þessu tagi og því frábært framtak hjá Káa að halda slíkt mót. Við ætlum að enda þáttinn núna á örstuttu viðtali við Jónatan Magnússon, þjálfara Káa Þórs í handbolta. Góða stundir. Jónatan Magnússon, þið eruð í 1. til 2. sæti í fyrstu deild kvenna. Já, það Það tapa heimaleik ennþá. Nei. Hvernig metur möguleika liðsins að fara upp? Já, sko, eins og staðan í dag, þá lítur þetta bara nokkuð vel út. Við eigum 1 leik eftir í umferð nr. 2 og eftir þá umferð þá raðast niður 3. umferðin og við fáum náttúrulega mjög líklega 4 heimaleiki og þannig að líkurnar og möguleikarnir eru við svo sem bara ágættar en við svo kannski höfum ekkert verið neitt gamla góða klísa, mikið verið að fókusera akkurat það. Markmið okkar í vetur var mjög skýrt að við ætlum að reyna
verða betri og ég er með unga stelpur í bland við eldri og svona við heilda myndin á liðinu kannski það sem við erum að hugsa um og einstaklinginu takir framförum og þannig að við erum á bara fínni línu þar, finnst mér allavega. Ekki nóg með að vera við toppinn í fyrstu deild kvenna, þá er þriðji flokkur kvenna líka búið að tapa fæstum stigum í efstu deild þriðja flokks kvenna. Framtíðin björt? Já, framtíðin er mjög björt hjá okkur og við erum rauninni bara með einn hóp, það þriðji flokkur og meistaraflokkur er rauninni einn hópur hjá okkur og þetta eru cirka 20 stelpur sem að mynda þennan kjarna hjá okkur og þannig að það hefur bara gengið mjög vel og þriðja flokks stelpurnar til dæmis eru mjög duglegar, það æfa mjög mikið. Það eru að lyfta 2 til 3 í viku hverja hérna einustu viku, þannig að við höfum haft alltaf með fókus á líkamlega þáttinn þar og hérna framferðnar hafa verið miklar hjá hverjum einasta leikmenn þar og þar er það sama, við erum að horfa mikið í framfæri milli vikna. Staðan er þannig núna að við erum eftir að spila töluvert af leikjum í þriðja flokki, þannig að það er kannski ekki alveg komið mynda á þetta ennþá en eins og segi, eins og þetta núna þá erum við bara mjög ánægð með hollinguna á þessum hóp og kannski það sem mikilvægt líka, það er mjög gaman, það er skemmtilegt og góður andi hjá þessum hópum. Næsti leikur á laugardaginn, Valur, kl. 14:00 í KA-vélinu, taplausar heimavelli, einhver skilaboð til fólksins sem er að horfa? Já, ég hef margt að segja til þeirra, við erum, eins og segi, við erum taplausar heimavelli og ætlum að verja hann með kjaft og klóm og ég myndi gjarnan vilja að það væri fleiri sem kæmu og myndi horfa á stelpurnar. Málið er það að við höfum verið að sýna mjög flottan handbolta, ég tel, og vonandi að svona bæjarbúar og þeir sem eru í kringum liðið að þeir mæti og styðji stelpurnar og sýna þeir verki og fylgjast með því að fyrstu deildin í ár er sterk og þetta er góðu vettfangur fyrir þessar stelpur sem við erum með núna að prófa sig áfram. Þannig að skilaboðin skýr, mæti á leik á laugardaginn og sýni verki og fylgist með stelpunum okkar.